Halo guys, selamat datang kembali di channel gua Ozzy Nima Gaming ID. Gua akan lanjutin lagi part untuk story 2.0 Zenless Zone Zero. Nah di sini di terakhir kita kayak ada tamu ya guys, dan kita akan kembali ke Yunko Shoban untuk Suibian Temple dan bicara dengan Nixwan. Di sini ada yang namanya Damian yang sempat disinggung sebagai Porkelumex yang salah satu anak bawah anak perusahaan atap ya. 神秘主義者の方々ですが、私はダミアン・ブラックウッド、トップス財政ユニオン傘下の特殊開発企業コーセル。いやはや雲岳さんがエヒ地区を離れてから随分経ちますが、時にメイフラワー市長と提携していらっしゃるというのは本当でしょうか。ああ、メイフラワーからの依頼でラマニアンホロウの調査に来た。正式な委任状は後ほど弟子に送らせよう。なるほどなるほど。しかしですね、ラマニアンホロウの状況はいささかと。生産エリアには我がポーセルメックスの所有する工事の採掘加工設備があるのです。トラブルを避けるためにも無用な立ち入りはご遠慮いただきたく。何せ工事の安定した生産と供給を安定？でもさっき街に出た時フォローでローひょっとして無茶で危ない採掘とかしてたん？そうだ。弟子の言う通り事故があったのならホロウへの影響も懸念される。我ら雲岳さん労災ですか。確かにありました。しかし私どもはすでに規定に基づいて工区を封鎖し、安全への懸念がある以上、やはり現在の工事生産エリアには立ち入るべきではないと。そして最後に言うまでもないかもしれませんが、工事資源はトップス財政ユニオンにとって雲岳さんであれ誰であれ深入りすることはお勧めしかねます。こちらは私の連絡先となります。本日はこれにて失礼。Damian pun meninggalkan Suibian Temple setelah memberikan informasi kontaknya. Jadi singkatnya si Damian ini kepala dari Porkelumex minta Yunko Sabit untuk tidak mendekati Lemnian Hollow yang merupakan area produksi dari Porkelumex. Muka itu kelihatannya kayak orang jahat mencurigakan sekali. お前さんさっき労災と言ったな。お弟子ちゃんと適当館に戻る途中偶然聞いたんです。ああ、俺も聞いた。この辺の労働者たちの間じゃその話でもはっきりとしたことは。ラマニアンの観測データに異常があるってことだったし、そこへ来て工事の生産エリアに問題でしょ。関係がありそうな予感だね。Oke, jadi Bele mengatakan kalau data observasi lo yang abnormal dan kecelakaan di lokasi produksi Porkelum ada saling berkaitan. 軽眼ですね、お弟子さん。何事も隠そうとすればするほど、これで僕たちとしてはますます工事の生産エリアに行かねばならなくなったわけですが、ダミアン氏の口ぶりからして簡単には入れてもらえそうもありませんね。リン、お前さんの技術で生産エリアの位置は特定できそうか？それがね、さっき話してたんだけど、ラマニアンホローの観測データ異常のせいで HDD のリアルタイム演算が使えないの。お兄ちゃんが現地まで来て調整しないとダメそう。だから師匠、お兄ちゃんにはなるべく早く来てもらわなきゃ。あとできるだけ安全な方法で。Jadi di video sebelumnya Wise ini bilang kalau karena ada masalah karena ada Lemnian Hollow ini mengeluarkan suatu anomali yang membuat kita nggak bisa melakukan kendali jarak jauh HDD di sana. Jadi terpaksa si Wise ini harus ke sana buat menganalisis datanya.
心配には及びません。今しがたダミアン氏に市長からの委任状を送り、正式な調査協力を求めました。手続き上もう僕たちは正式な協力関係にあります。それにどのみち僕たちの行動は筒抜けですから。高速も事故らないってわけじゃないけど、まあ飛行船よりは安心かな。よし、二手に分かれるぞ。リンと夫婦、それにパンは私と来い。労働者たちに聞き込みだ。シーエン、お前さんは車でこいつの兄を拾ってこい。戻り次第適当感で合流だ。安心しろ、今回も吉凶は占っておいてやる。Oke, jadi untuk selanjutnya kita bersama Pan Jinhyu, Ju Fufu, dan Nixon akan bertanya-tanya kepada warga lokal terkait dengan insiden kecelakaan di lokasi produksi Porkelium. Oke, kita akan nanya dengan pekerja yang menganggur ini dulu. Oke, kita nggak bisa mendapat petunjuk apapun dari orang ini. Kita harus mungkin cari ke informan di Chanland. Apa ini? Paulo. Kita katanya Paulo, guys. Ada Kamano Manato. Siapa ini? さっきからうろちょろしやがって。きっとポーセルメックスの資格ですよ。だから言ったでしょ、彼らが僕たちを許すわけない。ちょっと黙っとけバロ。メンチ切ってる最中だろうが。もう一回聞くぞ。何が狙いだこら。喧嘩売りに来たってんなら買ってやるよ。とっととこの顔面に一発ぶちこ。Pada orang yang mau ditonjok ya. 自分から殴ってってあんたらのやり口だろうが。こっちが手出したくなるように揉めさせといて、いざ殴られたら被害とっくにお見通しなんだよ。絶対先に手は出さねえ。ほらやれよ。けど分かってんだろうな。一発入れたらそっからは正当防衛だぜ。落ち着いて。ポーセルメックスの人間じゃないよ。私はリー。適当官から派遣されてきたの。え、どっから来たって。中で事故が起きたって聞いて、ラマニアンフォローの状況を調べに来たの。でも当のポーセルメックスが何にも教えてくれないから、具体的なことが全然わからなくて。そっちもポーセルメックスに手を焼かされてる口ってわけか。すいません、早とちりしちまった。自分はコマのマナトスたちが例の労災で入院する羽目になって、だから何が起こったのかはっきりさせて、きっちり落とし前をつけ。あんたもこの件を調査してくれてんならきっと。びっくりした。ついにポーセルメックスが資格を送り込んできたのか。Insiden kontaminasi. 侵食事故？事情を知ってるみたいだね。それはもちろん。何せ僕は病気になった人たちと同じチームにいたんです。侵食。工事を生産してた人たちに侵食が？でもフォローで作業してたのに対侵食措置とかなかった。はい。長時間のフォロー内活動にあたっては防護服の着用と抗侵食薬の服用という規定があります。ただ僕たちフォローで働くことを厭わない人間は、そのほとんどが急と陥落の時侵食を患って侵食緩和剤による長期的な治療が必要。僕たちがこうして身を粉にして働いているのもポーセルメックスから緩和剤の支給があるからだったんですが、どうも今回その薬を飲んだ同僚がすぐにバタバタ倒れて、
中にはそのまま侵食の発作が起きたやつまで。彼らを病院に運ぶだけでも大変でした。 Oke, jadi ternyata obat anti kontaminasi yang diberikan Tops ke para pekerja yang terkontaminasi itu ternyata malah jadi sumber masalah, kata Paulo. Coba kita akan dengar lebih lanjut. なのにポーセルメックスは何て言ったと思います？彼らはすぐに箝口令を敷いて他言無用だと言い放ったんです。 いつもお世話になってるロア先生から薬に問題があると聞いたのはその後でした。ひどい粗悪品らしくて、ternyata obat-obatan itu kualitas 僕たちの kualitasnya di 命 bawah なんて standar. 鼻から眼中にな。そんなひどいことポーセルメックスは平気でやってた。ああ、それにダミアンは事故の起きたエリアを封鎖したし、あそこは Pasti ada udang di こと balik まず batu. い感じだね。やっぱり何とかして問題の本当は私ね、市長さんに派遣された調査員なの。目的はフォローの中で何が起きたのかはっきりさせること。 Oke, akhirnya beliau memberitahu kalau dia diutus sama wali kota untuk mencari tahu apa yang terjadi di 協力してくれたらき Damian っ Hollow. と私たちも力になれるよ。それこそそれは市長の調査員だって。こりゃチャンスだぞバロ。ここで賠償金が勝ち取れりゃあんたの家族も侵食の治療。そうですね。雲岳山の先生方にはキュート。分かりました。フォロー内にあるロープウェイまで来てください。こっそり乗せてもらえるよう同僚には頼んでおきます。 Kalau kamu ada waktu luang, pergilah ke kereta gantung Hollow. Aku akan minta temanku yang bekerja di sana untuk menyelundupkanmu masuk. 僕では侵食エリアの中までお連れできませんが、助けてくれそうな人を知ってるんです。それに彼なら今回の侵食事故についても詳しい。 Terima kasih banyak. 本当ありがとう。安心してね。この件必ずはっきりさせてみせるから。よし、自分にできることあったら。それならもう一つ聞きたいことがあって、この写真に写ってる人英市地区で見かけてないかな。 Oke, si Bele mau menanyakan ke mereka tentang fotonya si Carol Arn, gurunya si Bele yang diberikan oleh wali kota. 僕は見かけたことないですね。場所についても。すんません、自分もちょっと。けど顔の広いダチがいるんで引き込みしてもらいます。そっか、二人ともありがとう。他の人に。 Oke, kita sudah mendapatkan informasi dari si Paulo ini dan Kamano Manato, siapa itu ya, dan mereka bersedia untuk membantu kita untuk masuk ke dalam Hollow dan melakukan investigasi. Nah, kita mungkin selanjutnya kita akan mencari Ixuan untuk melaporkan apa yang kita temukan. どうだ弟子たち。すいませんお師さん。私もです。ポーセルメックスがしっかり観光令を敷いてるみたいで、 Oke, 何があったか tampaknya 誰も教えてくれません。 selain kita, semua orang sebenarnya フォローにあるロープウェイも行ってみたんですけど、どさ informasi くさ yang に紛れて mungkin 入るのは terkait ちょっと kecelakaan 無 itu. 理があり、フォローに入る方法から考えないとダメですね。 Aku berhasil menemukan beberapa 大 petunjuk. 丈夫。労働者さんたちと話して助っ人を見、それにその人労災の現場にもいたみたい。トップスが支給してた侵食緩和剤がなるほど。だからみんな賠償金だけじゃなくて医療費も欲しいって。リン、その情報は確かか？もちろん嘘をついてるようには見えなかったけど、そういえばこんなこともあったよ。その人、私が適当感から来たって言ったら。ああ、まさに昔のことだ。キュートが陥落したあの時、雲岳山は山を降りて、もっともそれを境に我らが適当館を訪れる。そうか、あれから随分経つが。
Oke, Mada jadi覚えてくれているものもいるのか。 Yunku Samad itu dulunya membantu orang-orang yang jadi korban kejatuhan ibu kota lama untuk menjadikan wifi peninsula ini sebagai tempat pengungsian. Pantas saja Kapten itu tidak minta そう bayaran. だったんだ。だからあの時船頭さん。でもこっちに来なくなっちゃったのはなんで？適当感の周りも居心地よさ。コンそうだフォローへ行く前に腹ごしらえしておかないか？取り乱すなアホ。昔のことだと言ったろうが。さあ今は調査に集中するぞ。Ada anomali data observasi dari elemen hollow nih. SCD-nya perlu di-start dulu sebelum bisa melakukan analisis real time. Kata kakak sih dia yang akan tangani. Besok kita akan masuk ke dalam hollow. Aku bakal pakai data carrier dulu untuk memandu. Bila temu aku kalau kamu sudah tidak sibuk, ada yang ingin aku sampaikan. Apa nih yang mau disampaikan nama si X1? Saya mengobrol dengan Shifu. Katanya si X1 ada mau disampaikan. Kita akan bicara dengan dia terlebih dahulu. Sebelumnya aku pernah bilang akan membantumu mengembangkan potensimu dan mengajarmu teknik kami. Kalau kamu sudah tidak sibuk, kita bisa mulai sekarang. Oke. Apa yang harus lakukan, Shifu? Manipulasi ether. Untuk menguasai teknik ini, kamu harus bisa merasakan frekuensi ether dan beresonansi dengannya terlebih dahulu. Membutuhkan keseimbangan titik-titik akupunkturmu dan memastikan energi dapat mengalir dengan lancar melalui meridianmu. Kamu harus membakar dupa, melakukan pembalian ritual, dan menunggu waktu yang tepat untuk melakukan upacara pembersihan meridian. Kamu pun mengikuti X1 dan akhirnya tiba di tempat yang tenang pada waktu yang ditentukan. Kamu duduk bersila, menutup mata untuk mengatur pernapasan sesuai dengan instruksi X1. X1 meletakkan tangannya di punggungmu. Pada saat bersentuhan, arus yang lembut dan hangat perlahan mengalir ke seluruh tubuhmu. Bagus, meridianmu sekarang sudah lancar, jadi kamu bisa merasakan frekuensi ether. Lain kali waktu kita masuk kolor, aku akan ajarkan kamu teknik kita. Jadi Shifu, kamu punya saudara kandung juga? Seperti apa mereka? Kalau nggak salah di trailer pernah dikasih tahu ya, di trailernya si short animationnya X1, dia punya saudara yang lebih tua. Terlihat ada kesedihan yang samar di ekspresi X1, sepertinya dia teringat akan sesuatu. Tapi sekarang semua itu hanya masa lalu. Kita akan menghibur X1. Atas permintaan X1, kamu pun pergi terlebih dahulu. Tersisa dia sendiri berusaha menemani dengan ekspresi sedih.
Oke, kita pertama akan kembali ke kamar untuk istirahat. Kasur yang hangat. Lumayan juga ya. Istirahat. Oke, kita hari yang kedua kita akan pergi ke dengan Paulo. Oke, ini kan kalau nggak salah David Maps-nya. Valium Head sudah terbuka. Coba kita, wah keren guys, cepet banget. Langsung nih, nggak perlu ada space ancol kayak HSR, langsung klik merah tempat misi, jangan langsung diarahin di tujuan guys. Dan tidak bukan embel-embel lokasi dekat tujuan doang, tergantung space ancol. Langsung ini guys. Sudah mengerti, ayo. Kamu dapat memasuki Hollow area produksi sentral melalui misi cerita utama. Oke, untuk misi selanjutnya, untuk video selanjutnya, kita bersama dengan anggota Yunku Summit akan memasuki area pertambangan di dalam Lemian Hollow dengan kereta gantung yang sudah disiapkan oleh Paulo. Oke guys, tapi untuk saat ini videonya gua stop di sini dulu ya guys. Terima kasih ya guys buat yang nonton video gua. Jangan lupa untuk like, komen, share, dan subscribe channel gua ya guys. Dan jangan lupa juga untuk follow akun Holland gua dengan ID Ozzy96. Oke guys, sampai jumpa lagi di video gua berikutnya. Dadah.